Anda senang atau tidak dengan saya? Penonton, saksi, ada pejabat penguasa tunggal. Berarti Anda tidak senang dengan saya ngadakang orang tua pangengan bangke. Menghadap Betara Hyang Guru, hati-hati ngomong. Sing. Awak, udang-udangan sini. Udang-udangan yang kena ulang tahun nih. Ulang tahun? Ulang tahun banget sih, sing nengok, makanya sing nawang unduk. Cang sing nengok. Mon, cang matakon. Kita pok umahé mai jag-jag. Mai. Ikut memeriahkan. Ikut memeriahkan. Mon. Ulang tahun Bangli. Ya, bener. Dibi apa ada? Oh, dibi. Cang, cang matakon kén cai. Sing mai kan? Cang orang ci sing mai. Né bo inanin alun-alun Bangli né. Oh, dibi ci mai. Dibi cang mai. Oh, ada apa? Nah, né. Kéto, Bu. Anda dari Bangli, oleh Bangli, untuk Bangli. Mari kita rayakanlah Bangli sepuas-puasnya. Yes. Cai ngomong cang, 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 kelap ke alun-alun, pelih. Pelih? Ané ada dibi. Hah? Pandawan ci, hah? Penyanyi. Penyanyi. Melani. Eh, ramé. Wah, masyarakat itu, supaya mau kenyang. Ampura Pak Bupati. Pak Bupati ajak Melani. Ah. Cang nyangkrak di bucu sing runguang. Melani bangsat. Woi! Ini bu pelih misi nengkik di sing nawang ngenek sih. Apa? Penyanyi, penyanyi Pak Bupati ngawak penyanyi nasional dari Bali adané Mahalini. Bunga sini Melani. Eh, nah ngomong Cina. Bu melang cek engkén. Ini ada nih. Mahalini. Eh, bedibi cang seken. Siapa itu? Melani. Cang ngomong aman iyané. Anak-anak muda boleh menyalahkan orang tua. Apa yang saya katakan, Anda menyalahkan. Anak-anak muda boleh membenarkan diri sendiri. Maaf penonton, siapa yang benar? Petruk atau Belau? Melani atau Andut itu? Nak mula itu. Ah. Bodoh ni benar. Ah. Mana sih, kan? Duh, nih, kembon. Ini kan meriah. Oh. Engkén nih. Cang aja kengkena. Engkén. Yén cang pelih. Oh. Orang tua. Setuju. Lekad cang malunan. Sing nyidang mengikuti perkembangan zaman. Ah. Anda boleh menyalahkan orang tua. Tapi Anda lahir belakangan bisa mengikuti perkembangan. Tahu seluk-beluk bagaimana perkembangan Anda bisa mengikuti. Tapi jangan coba-coba. Tolong kerjasama yang baik. Anda anak muda, saya orang tua. Kerjasama yang baik, apa program kita pasti akan sukses. Wah, wah, kucang dorinan lekad. Masih setahun yang lalu. Ah, meriah. Jadi penyanyi. Ah. Ya, Agus. Pidato mungkin dengan merame. Ngawak sih, ini ngomong ngawak di depan umum sih. Eh, ngomong sih, Pak. Eh, nasi, nasi, nasi. Ngomong jangan bener, ngawak saya, bener gitu, orang sih. Bisa gitu. Bisa ngomong. Nah, nanti nama obat apa cuma bener. Apa dong? Agus Wirata. Eh, apa, apa? Agus Wirata udah beleng, tuh cuma ngawak kata aku. Ada orang apa? Agus Wirata orang sih. Beleng, Cang. Beleng. Boleh cang ngomong sing cang main, galak sing kena tuh. Enggak nama ada buat abis. Itu kira-kira dia gede gerak sini lo mau ngawak. Cang ngomong sing cang serba salah. Mar depan Pak Bupati sih gede gerak sini kayak kena sini. Woi, woi. Ngawak kayak nah, kayak nah. Lo mau cicing nih. Ngomong aja, Kang.